Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 10 mac, 2023, cónibaror hóbor. Hizbullar hoóñra húciyari Israilor uore. Filistinor máze loráir zoriya duk fadde hítarálla 120 miliyan modot Dubair. Aziya bidecí hóbor loi házir óiyi aññí Ehé Caliyama. Yíanottún hoek din lóti Israil loi Filistin loi soledde larái híbar máze Israiloré sát dedde Amerikaye híyan duniyar muúntun ekkán boro asór. Becá-becí gura fuain ókkol morer ar manúic ókkol mori zargói duní sáidottún. Filistinot zaga kobza gorí zalem Israili ókkole hókumot gorédde nizor hókolla tíaiyé dé Hamasor dháye hámela goijjé lóti dec-bidecí modot loiyóre Filistinor uore bar-bar hámela gorát asé Israil fous ókkole. Híyan Hizbullaye boddac nogorí giyé dé háliya mojlis kayemgiri Israiloré hoóñra húciyari diyé. Israil dóri Filistinore dóri bar-bar hámela gorédde óile Hizbullaye hámaka juab di zaibo buli Naim Kasim defayi uzir ek mojlisor máze elan goijjé. Filistinor máze loráir zoriya duk fadde gura fuaindólla 120 miliyan modot goijjé Dubaye. Aró hána fina loiyóre decór kuna kuna duk fadde Filistinor maincólla 120 miliyan modot goijjé buli Dubair ministiri ofisottún elan goijjé.